Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ямал-Ненец автономи округӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Раҫҫейри темиҫе регион ертӳҫисене унта «Газпром» пӗрлешӳ йыхравланӑ. Регионта ҫак кунсенче газ упранакан ҫӗнӗ вырӑн тупса хута янӑ. Газ уҫлакан вырӑнсем Ямал тӑрӑхӗнче чылай. Харасавейри вара ӗнер ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑскер. Ӑна тапратса янӑ саманта ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин та телекӗпер мелӗпе хутшӑнчӗ. Ҫак вырӑн Раҫҫейри газ тытӑмне чылай вӑйлатма тивӗҫ. Тӗпчевҫӗсем кунта 2 триллион кубла метр кӑвак топливо пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑх хамӑр ҫӗршыв валли те сутмалӑх та ҫителӗклӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине кура Харасавейра халӑх пурӑнмалли майсене те ҫӗнетнӗ. Поселокра ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленӗ, электростанци тунӑ, ача сачӗ хута янӑ. Газ уҫлакан ҫӗнӗ вырӑнсем Чӑваш Ен предприятийӗсемшӗн те усӑллӑ. Калӑпӑр, «Газпром» пӗрлешӳ валли Шупашкарта электрохатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл, Промтрактор заводсенче тӑвакан техникӑна газ уҫлакансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян кун тӗлне Чӑваш Енри 13 предприяти «Газпромпа» тухӑҫлӑ ӗҫлет. Михаил Игнатьев ҫак хутшӑнусем малашне тата та вӑйланасса каларӗ. Ямал тӑрӑхӗпе Чӑваш Республики 5 ҫул каялла ӗҫлӗ хутшӑнусем пуҫарнӑ. 2014-мӗш ҫулта Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Михаил Игнатьев аякри регион кӗпӗрнаттӑрӗпе Дмитрий Кобылкинпа килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Халӗ вара ӑна пурнӑҫласа тата тепӗр пысӑк утӑм тума май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.